Ciang ah nation, nation gam khat a kihi. Dena na cih mah bang amau Kawlte in ah tun, Kawl kam zang ding, Buddhist zang ding ciang one nation ah a hih nop ah laitakin ah ei zong nation khat hi ve. Tua pen a kisang zo ngei lo ding khat ahih manin ah hih US bang zong ci le hang, bang ci ding hiam, kam tampi, pau tampi tawh amau one nation under God na ci ahi ve. In ah nation tampi mah a om ve. Lak pan ah en bang dia tua i national khahsuah hiam, national ka cih ciang ah India ten zong na zang thei ve, Bangladesh ah i phot le zong zang thei, Tawngpai ah i phot le zong kizang thei ve maw. In amyotha a kisam Kawlgam ah nih bekbek a om lingleng, bang hangin ah khahsuah ding hiam cih pammaih ka sakna hi. In ah mailam ah tua ZNC le Congress for Democracy i paito ciang ah ZNC ci-in ah pawlkhat in hong phuan zenzen leh Zomi pen nih a kikhen lian ding hi ve. Tua zong ka patauhna. In bang hang hiam cih leh ZBC panin i taikhiat ciang, ZBCM i phot ciang, Zomi a deih hiau lote na phungvuh kei in ah tun tuiphum sungah nakpi tak kitam pawl thum kiam ahi ve. Tua pen hih i taisak hangin ah Zomite kiket khenkhamna hong suak kha diam cih nang muhna, nang a baw tua zong a deih. Kei bek i ngaihsutna bel, i ngaihsutna bel bang a ci diam thei lo, a kituak diam, a kituak kei diam. Tua pen deihtakin i gam le i nam i it taktak nak le pen bangmah, tua banga ngaihsutna zong om kei ka cih thei kei, om thei kha mai teh. Ahi hang mi tampi mah in hong ngaihsun ding in, a na tawh phiat thei lo in, tun zong a taktakin ci leng, hih galkap kumpi sungah na thawng ta se, mi thawpuai ah a lutte sung panin Chin National Party a kici om ahi. Tua pen phiatsak lo ahi. A ei ciangah cih pen aana neite thu hi phot in, hih aana zong mipi in ah bang hun ciang phiat ding cih lametna zong om ve. Tua ciangin ah a tua pen kentehna in tun Chin National Party i cih pen zong i cih cih mah bang mai 2015 kum ciangin om zo lai ding maw? A phiat ding pen mipi ahi teh, tuate in ah tha pia lai ding maw cihte zong a ngakhuai ding khat in tua ding. Ni khat thuana hong tung thei lo a, i ngaihsutna kituak thei lo a, tua ci toto ahih ciangin ah, tua ahih manin ah na kipuak uh, Zomi sungah na kigawm ta bek un ka cih zel khang dah pen a tuate mah hi. Tua hi in ah i deihna bulpi pen i vek a Zomi kici ding, a national mah a kitum hi in ah, national sung panin ah ei Panglong sacho a i thukim mah bangin ah federation a kipawl ding a, tua i kibel pawlna sungah i lawmte khat in khat vei a sawk leng zong khat vei sawk ding. Tua banga dan dum mia om nuam ahih manin, a tun a party nangawn hi ci dan buai mawk a, tua hong kipan ding hi ci lawmte hong khak a, ei lawmte zah pha lo mawk hi ci a, lungduai taka nasep ding le i ngimna pen khah lo ding. Tua bangmah in ah a kuamah bangin ngaihsutna nei ciat in ah hi leng ci. Tua in ah na sak ni. Kei a thei keng in cihna hi ken, tua U Thang dot nop bel ka kiukhak uh ciang bang hanga Zomi pen hong sang lo uh in mate. A kiphuk kik a lai a kiten tak ciangin ah hong sang kik veve ahih leh, ci-in U Thang in kei tungah hong sianpiak ngei in ah. Tua bangmah in ah national zong a masa deih lo ahih leh phulai teitei in mate, i ngah dong national mah ci leng hi lo hiam a ci nuam hi in. Tua tawh kisai ah, U Thang in zong sianpiak zo lo ahih leh kei i theihpihna ciangah mantakin ah pongman a kithuza khat ka hihna tawh, den in zong U Thang in zong gen khan Zomi Nationalist Congress cih nangawn in kiten in, tua a kitenna a hang zong a national cih kammal mahmah pen Tua commission in deih lo hi pong ai ve. A deih lo hang, Pu Thang tungah a zaksak ciang a, a media khawng mah koimah tung kha leh ci-in, lai tawh gen loin phone tawh gen hi se. Phone bek tawh gen se in a, tua pen a phone tawh tua national himhim hong guang kei un a cih a gen pen va ten teitei leng zong i cih mah bangah hong reject ding. Ahi zongin U Thang cih dan lam khat pan Zomi nangawn zong ten teitei a ngah ngah i hih leh mate. Ci hi in a national case takte i ngah ding hiam cih pen, phulai lo a ci ai lo a U Thang hi a bang. In, tua tawh kisai lo phulai lo a bang hang phulai lo i hiam ci. Ahi zongin Pu Thang Tuang i gen zong, tua phulai bang hang a phulai lo, bang hang a Congress for Democracy ci. Cih bel amah i gen teng zong kician sa ing in, i hun bei hanan kei mawk in a, tua bang dan i hih leh i forum sang in a Pu Thang i thugen pen a za nuam zaw hi ngial dan hang in, ama tung pan a kam tua mah zong a koikoi a mun khempeuh a kiza nuam suak ahih ciang tua bang dan mah in zong i pai ding thupi in cin. In, tua tena a masa hun a kong gen a nong lap kei khak tua leh i tutung a pen forum hi mate, Zomi Forum hi na, gam le minam vai holimna hi na, ngimna bulpi pen Pu Thang mahmah amah, i minam bulpi makai ahihna tawh kituak le Kawlgam pan a pai ahih manin khat, tua mah bang ei teng pen US gam sunga om Zomi gam le minam vai a vei teng tu laitak khawmpi sung i kaikhop laitakin tua gel kikum khawm in hi lehang a Zomi Innkuan USA min tawh hi ta leh, hih sunga om Zomite in a Pu Thangte tawh ahi zongin i gam lam tawh bang sem khawm thei ding hiam cih result khat hong tun theih nading ahi zongin hih forum sungah thukhensatna cih bang om ding hi lo. Tua hi teh U Thang in bang hang phu teitei lo hiam hong ci ding. Khat in zong a tua hangin a kiphu lo in ci ding. Tua ciang pen tua leh koi cih ding cih ciang tawh decision bel bawl ding in a koi kei nin mata ei opinion ciang, aw, U Thang in tua ci mu, U Thang in tua ci mu cih bang mata Thang Lian in tua ci mu, tua ci ciangin ngah pahpah ni. Tua hi kei leh i hun hong sau lo ding ahih teh. In, ama kong gen mah bangin Pu Thang tungah a ki-request masa bel, tu laitak Kawlgam naingan hi a cini tate Zomite i dinmun status ci mai ni, tua khit teh khamtung i naingan hi a cini le tua a nunung pen ZNC le ZCD tawh kisai a kingen hi na. A banah, Pu Thang zong tawlnga i piak kawmin mah zong, ka tutsa in hong gen samsam mai mawk ing in a, Political Affairs Committee pan zong hih bangin a thu hih ci bang om hi cih hi lo in, Zomite hih ci bang hi hang in a, mau bang cin ngaihsut na hiam cih thu sung ding a a kicial hi a, sanggampa Pu Suanpi pen amah Social and Political Religious Societies Zomi tawh kisai a kingen amah a hun a pia samsam in a, a kigenna a wel in a, min sia sawm kan gen lo in, tua tungtawn in a Pu Thang tungah zong aman bang ci mu hiam cih i nget le zong ngen ni in tate, ya, mipi in zong tua pen tua hi zaw lo hiam cih ciang kinial ding hi lo in mata, tua ciangin a koih le hang. Ale, Suanpi sam ding ni ale. A masa in a, a masa in a hiah, hih bangin a, hun pha hong pia mipite tungah, makaite tungah lungdam ing. In a thulu bel thupi ngemngam in ahi hangin a, denai cih mah bangin a research khawng bawl a gen kei ding le thukhensatna, seminar ah presentation piak liang ding in a.